Malawi Today. Mwaswera bwanji Amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakumadzulo? This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Ndabwera ndi nkhani ziwiri zitatu zimene Amalawi tikuyenereka kuti tiyankhulane. Nkhani yanga yoyamba ndi imene yachitika kuDowa, kumene kansala wa chipani chija cha DPP wachitiridwa chipongwe ndi gule wamkulu. Nde choyamba ndifuna ndibwere kwa mafumu. Kuli gulu la pa WhatsApp limene kuli mafumu achichewa. Kumeneko kuli mafumu akuluakulu achichewa. Zimene zachitika kuDowa zija mukutipo bwanji ngati inuyo mafumu achichewa? Nkhani yachitika kuDowa ija mukutipo bwa? Pamene paja tinene kuti zinthu zikuyenda bwino? Gule wamkulu amene chinali chikhalidwe, lero gule wamkulu akusandukanso azikwanje. Ife timaona ngati azikwanje ndi omwe aja ali ku Lilongwe aja. Lero gule wamkulu wasanduka womamenya anthu mmakomo. Gule wamkulu amene timamulemekeza kwa Akabudula, gule wamkulu amene timamulemekeza ku Kasiya, gule wamkulu amene timamulemekeza kwa Njombwa, gule wamkulu amene timamulemekeza kwa Kachindamoto, kwa Kwataine, kuDedza, lero gule wamkulu amene uja wayamba kumamenya anthu. Nde funso ndilonena kuti anthu nawo atati atenge zikwanje ndikumgwira gule uja ndikumtema, tinene kuti anthu alakwisa? Mafumu achichewa munayenereka kuti mulowererepo pamene paja. Palibe kuchenjera kuti a ine ndine mfumu ujeni nsalu, ine ndine mfumu ndani. Pamenepa panali mafumu kukumana ndi kukambirana: kodi khalidwe limeneli likuchita bwino? Tinali ndi Bakili Muluzi mdziko lino, tinaonapo gule wamkulu akumenya anthu chonchicha? Tinali ndi malemu Bingu wa Mutharika, tinayamba taziona zimene zija? Tinali ndi Kamuzu weniweni, mtsogoleri wanu ku Malawi Congress Party, ngakhale kumachitika nkhaza, sitinaone gule wamkulu akupanga zimene zija. Gule wamkulu ndi gule amene ife Amalawi timamulemekeza. Tikayankhula kuti nyawu, mukwiya. Gule wamkulu tilemekeza. Lero kungonena kuti tinene kuti amene uja si gule, ndi anthu amachita kuvala, mukwiya, mukwiya kunena kuti chifukwa chani akunena zimenezi. Polemekeza timati gule wamkulu, timachita kuwedza zimene zija, timapita kudambwe nkukawedza. Kodi kokawedzako mukumaweza zirombo zimene zili ndi ukalikali? Ndiye kuli bwino kuchiwedza nkuchibwezeresanso mudamumo ngati mukuchiona kuti ichi chikapita kunjaku chikukasokoneza. Zimene zachitika pamene paja ndikuba. Mwamunyamulira munthu. munthu matumba ake achimanga, kung'amba matumba achimanga, kutenga mipando kuphwanya, nyumba yake kuigumula. Inu mafumu akudowa mukuti bwa? Mafumu akudowa mutiuze kuti chani? Inu mafumu onse amene muli m'malo osiyanasiyana mutiuze kuti chani zimene zachitika kudowa zija? Zimene zija ndi zombwambwana. Gule wamkulu siwaopsezera anthu. Kodi nanga anthu atati akwiye nawonso? Ndikunena kuti gule wamkulu akabwera, ndingotenga botolo langa la petrol, akandiyandikira ndingomthira moto ndimuyase. Muzanena kuti wapanga zimenezo ndi wolakwika? Tikufunseni akuluakulu adambwe, zachitika zija zakusangalasani? Ngati anali mkulu wa dambwe amene watulusa gule wamkulu uja, mafumu tikufuna mutiuze, ndi ndale zokhazokha kapena munthu uja ngosalowa ngosameta, anali ndi zifukwa ndi anthu am'mudzi? Nkhani imeneyi tikudikira mafumu nonse komanso akulu adambwe adera limene lija kwachitika zimenezi, kuti muuze mafumu zinachitika bwanji kuti munthu amene uja mpaka akafike popangidwa chipongwe. Dziko la Malawi lafika paja pomvetsa chisoni. Tsiku lina lina lililonse kuchitika scandal imene ikuyika chipani cha Malawi Congress Party pa mavuto. Chipani icho chikamakhala chikunena kuti chikufuna chibwererenso mboma, kubwerera mboma mufuna muzikapanga chani? Ndi chani chimene inuyo simunapangira Amalawi? Chipongwe mwapangira Amalawi, chani chimene chasala? Nkhani ina imene ndikubwera nayo, nkhani yomvetsa chisoni imene yachitika kwa Mbwatalika. Kwachitika nkhani yomvetsa chisoni yochitisa manyazi kumeneku. Kunachitika maliro kwa Mbwatalika, ndipo kutachitika maliro, mudziwa anthu nthawi ino ya makampeni aliyense akumaona ngati kuti pamaliro ndipo kachitira kampeni. Kwa Mbwatalika, constituency imene ndi ya amayi Jean Sendeza, ndizomvetsa chisoni kunena kuti kuliso kumeneku MP wina shadow, Kevin Mphande. Kumeneku kunachitika maliro ndipo zamanyazi zachitika kumeneku. Mayi Jean Mphande, mayi Sendeza, anatuma anthu kuti akathandizire kumanda kukakumba. Koma Malawi, ndizomvetsa chisoni kunena kuti dzenje limene linakumbidwa, kapena kuti manda amene anakumbidwa kuti malemu amene anatisiyayo akayikidwe, kunabweranso Kevin Mphande ndi anyamata awo kunena kuti dzenje limene lakumbidwa kaleli likuyenereka kukwiriridwa, tikumba lina, ine ndi amene ndipange china china chilichonse. Ndizomvetsa chisoni Amalawi kunena kuti dziko lathu kodi likupita kuti? Ndipo zikumvetsa chisoni kunena kuti chigawo chapakati, zimene mukupanga abale athu a chigawo chapakati, sindikudziwa kunena kuti chikhalidwe chimenechi mukuchitenga kuti. Tinene kuti chifukwa cha imfa ya Chilima ndeyamba kuyenda kwa munthu wina aliyense wa chigawo chapakati mutu sukugwira, kunena kwake tinene choncho. Maliro nkumakamenyanapo, ndipo kunali mpikisano, gulu la amayi Jean Sendeza ndi guluso la Kevin Mphande. Ndiye kumene kuti kunali kumenyana, nde antolankhani athu analinso komweko. Umu ndi mmene zinalili kumanda kwa Mbwatalika. Madam, tili kunoko kumanda kuli maphokoso akuti mandawa akuti akufuna azikwirira. Ndeneyobe mbali yanga ndingotenga katundu wanga ndithawitse fa ambo litholako zinthu kunoko, koma kuli maphokoso kwambiri kumanda kunoko, kuli maphokoso kwambiri kumanda kunoko. Nde tikuchoka, atakwirira dzenje chani andale. Nde afe kunoko tikuchokako kaye kumanda kunoko, katundu ndikupangira machini namanga kale akati kuchosa ndikupangira china chilichonse kapa kuonongetsa katundu. Ndekuti katundu yo ndi galimoto iyi ndithawitse kaye. Anthu akunoko akangana kwambiri, akangana ndithu kwambiri. Ndikuti katundu wanga ndipakire ndizipita naye fa ndionongetsa zinthu pano padzenje akukwirira maliro sitayike. Ndiye kuli kuno ifeyo tikuyetsa katundu athu zipita kunoko, alupakira katundu kupita naye kwina. Dzonse zimene tichiso chilosezi tiloe nyamuliza ife sandale sikupanga nawe sandale zawo tinozagwira ntchito kumana akulakwitsa pakire katundu. Amase kufaya ndipange zimenezo. Kampeni kampeni akapangira pamaliro tsono ife ngoja kugwira ntchito ife sandale ase ife ngoja kugwira ntchito ife sandale. Amadalira enuyo, koma zene zichitikazi pange zisabwino atili anawo kabwera kudzagwira ntchito koma apanga so zipanga bwanji asalongezani ichi chinango kapena atanonongera zinthuzi. Ase fanya vanga venza anthu amene awamagwira ntchito ya ulere masafuna kwalemekeza. Ase kunoko ndikumene kumakhala chilichiko osema chamulo chalimalemekeza anthu amagwira ntchito iyi. Hayi hayi, asizona. Umoto amalawi ndi mmene zikuchitikira chigawo chapakati. Chigawo chapakati zikukhala ngati anzathu a chigawo chapakati alowa chiwewe chiwewe. Achakwera anapha Chilima, ndezikukhala ngati zilope zili kwa wina aliyense, mitu yawo sikugwira. Nkhani ina amalawi ndionena kuti aja matcha amunlo Makina atibulidwa chigawo cha masana, atibulidwa ndi mavenda aku Lilongwe chifukwa chonoti anapita nkumaka opyeza kunena kuti akufuna kuti alande mgodi pamene pamayima magalimoto onyamula katundu wa anthu nkumapita nawo madera osiyanasiyana. Choncho anapita kumeneko ndi mwana wawo. Ndikunena pano amunlo Makina ndi mwana wawo ali kuchipatala, watibulidwa. Anabwera ndi zikwanje, zikwanje zawo zomwezo ndi zimene mavenda anazitenga ndikuamenya nazo. Moti ndikuyankhula pano mavenda agwirizana zonena kuti anthu amene wawa akangobweranso kuno tingwawotcha. Amalawi, chigawo chakumadzulo kuno ndafuna ndikuziwiseni kunena kuti Limpopo FM inatenga nthawi yawo ndikuyankhula ndi Alfred Gangata nkhani yokhuzana ndi ma demonstration. Choncho Alfred Gangata atitsimikizira kunena kuti ma demonstration mawa sakhalako, asinthidwa chifukwa chonena kuti mafumu a mzinda uja wa Lilongwe madera osiyanasiyana anapita ku nyumba kwa Gangata kukapempha ndi kukadandaulira kunena kuti bambo Gangata, tikumva ndipo angakhale ife mafumu sitikusangalasidwa ndi zimene zikuchitika mu mzinda wa Lilongwe chifukwa Mmene zikuchitikira, ifenso sitili okondwa chifukwa chonena kuti anyamata, ana athu amene tabereka, akugwiritsiridwa ntchito molakwika ndi a Richard Chimwendo Banda. Choncho mafumu anapempha a Alfred Gangata kunena kuti Alfred Gangata, komanso ngati mtsogoleri amene ife kuno ku Lilongwe tikukunyadirani ndipo tikudziwa zonena kuti kutsogoloku muzatigwire manja ndinu, chonde chonde chonde, Alfred Gangata. Choncho Alfred Gangata, chifukwa cha umunthu, pofunanso kuonesa kuti ndi mtsogoleri wakumva, osati mtsogoleri wokumva zake zokha ayi, koma mtsogoleri wa anthu, mtsogoleri amene akuoneka kuti, tinene tuchilungamotu, amene akuoneka olo amazisogoleri achinyamata ena atati apikisane naye Gangatayi, Gangatayi akhozopezeka kuti akupezabe ma marks abwino, chifukwa chonoti samazikweza, samazikonda, amacheza ndi wina aliyense. So Alfred Gangata, Amalawi akunena zonoti ma demonstrations akuchitika, sikuti akuyima iyayi. Ma demonstration achitika, koma ma demonstration iwa azachitika siku limene ana skulu akumaliza mayeso. Akumaliza ngati lero, mawa lakero ma demonstration. Ndipo taona anthu ambiri akudandaula, iyayi, bwanji Agangata akulepheresa ma demonstration? Tiyena akuluakulu, choyamba tizikhala ndi umunthu. Mtsogoleri wabwino, mtsogoleri wa masomphenya azikhala wa umunthu. Achakwera, chifukwa chosowa umunthu, nchifukwa chake mukuona agule wamkulu akupita nkumaka amenya anthu, kumaka kuagumulira anthu nyumba, chifukwa chosowa umunthu. Mtsogoleri wabwino choyamba akhale ndi umunthu. Ukakhala ndi umunthu, umaziwa zonena kuti izi ndizichite handle chonchi, izi ndizichite handle chonchi. Choncho ambiri ena mafuna muzinena ngati muziyankhula zolakwika, bwanji Agangata alepheresa ma demonstration? Teni tiziyang'ana zabwino zimene zingachitike komanso zoyipa zimene zingachitike. Mukwadziwa MCP ndi anthu amene iwo akukhulupirira kuchita zoyipa. Agangata ananena kuti ma demonstration anthu akhala akuyenda, kumawerenga mabaibulo, kumayimba nyimbo za mawu a Mulungu, mpaka kukafika kumene kukupitidwako kukapereka madandaulo. Kuzapezeka zonena kuti pamene anthu ali pa msewu, azikwanje apita kukasokoneza ana akulemba mayeso. Mapeto ake azanena zonoti Gangata ndi amene wapangisa. A Gangata tinamuuza asapange ma demonstration iwa, tidikire ana alembekaye mayeso ndi azapange mayeso. Ndi zambiri mukuziwabe, iMCP ali ndi ma tactics awo. Choncho Amalawi, ndikufuna ndikuwuzeni, ma demonstration aliko, chifukwa chonoti ma demonstration iwa akhalako after mayeso. Ife ngati a Four Regions Organization, mtsogoleri wake amene ndili ine Comrade Ntanyiwa, we are endorsing these demonstrations, ndipo tikhala tikupita, komanso gulu lonse la Friends of Mtanyiwa tikakhala nawonso kuma demonstration mene tilipo tu. Ma Friends of Mtanyiwa alipo pafupifupi 17. Tonse tikapezekanso kuma demonstration kumeneku kuti tikathandizire Gangata. Ma demonstrations aliko, tikutero. Limpopo FM with Comrade Ntanyiwa. It's a Production. Tikutero ti chigawo chakumadzulo ali kodi ndi Friday special? Ayi, si Friday special, koma nkhani ndiyonoti ma demonstration aliko. Amalawi tonse tifunanso tikumbusane kunena kuti pamene tikupita kukavota, pakufunika tionesese kuti kodi tikavotera ndani. Kukakhala kumangochi, ainakewo ainaka kumangochiwo akuti Akuti to analandira telefoni kuchoka kwa Peter Mutharika kunena kuti kuMangochi Central amene mukamvotere ndi Victoria Kingstray, Victoria Kingston. Chotonse amene tili kuMangochi Central, candidate wathu amene tikukamvotera ndi Kingston, Victoria Kingston, kuMangochi Central. Komanso kuNsanje Lalanje tiye tikavotere Gladys Ganda, Chikwawa Central tikavotere Salim Bagas, Chitipa East Kamulepo mwana chwe wana chwe Kamulepo Kalua, komanso Chitipa West Morris Munthali munkaka mwagwera ntchentche, komanso kuZomba Likangala Anabelo Bongwe. Osayiwala kuja kuLilongwe Dzenza independent Emmanuel Temba. Ali nanga ife comrade kuno ku Ntcheu, ku Ntcheu Northwest tikavotera ndani kumene koko? Msatayi nthawi yanu, muli ndi achimulirenji. Comrade, nanga ife ku Nguludi constituency kuChiradzulu kumene kutikavotera ndani? Ku Nguludi constituency kumene kuli Mwairanse Mbewe, mwana wa amalemu a Patrick Mbewe, mwana wozichepesa, mwana woyenda m'maliro, mwana amene ali la khalidwe labwino ndipo akufuna kupitiriza ntchito zimene bambo ake anazisiya. Tonse ku Nguludi constituency tiyeni tikavotere Mwayi Mbewe amene akuyimira chipani chija cha UTM. Choncho ku Nguludi tiyeni, tili ndi Mwayi amene akatimirira ngati MP wathu, Mwayi Mbewe. Komanso tilinso ndi mwayi kunena kuti ku Nguludi constituency kuChiradzulu candidate wathu Mwayi Mbewe. Ali nanga ife comrade kuno kucheni ku kuno kuMangochi kumene kuti kuMangochi Malombe kumeneku kuli Ivy Sunday wa chipani chija cha PP, komanso mukapita ku Nkhata Bay kuli Anoel Chimpeni a chipani chija cha PPP, cha PP. Komanso musayiwale mukapita kumwanza, mukapita kumwanza kumeneko tili ndi Mayi Kabambe. Tatitu Ntcheu North kumeneko muli ndi Achimulirenji. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM chigawo cha kumadzulo. Pamene Amalawi ndikumaliza programu yanga, tatiyeni timumve mdala uyu kuti atiuze zotani za nthawi imene MCP. KuMangochi kunachitika nkhanza zoopsa. Zina mwa nkhanza zimenezo zinachitika kwa muzi wa Chemoto. Anatenga anthu onse kukayika kuNzaleka, anthu okwana 3000, makolo athu aife. Manda kumene ali sitikukuziwa. Ndiye chosangalatsa, purezidentiwo anakumbukira nkhanza zimenezi ndipo anatuma wolemekezeka Timothy Pagonachi Mtambo kuti akapepese. Koposaposanso anapita okha aChakwera, apurezidenti athu, kukapepesa. Ndifuna ndakumbuse, ananenanso okha kuti izi sizidzachitikanso, makamaka muulamuliro wanga. Ndiye ife tikudabwa kuti muulamuliro wa Chakwera kukuchitika nkhanza zoposanso nkhanza za mbuyomu. Akutanthauza chiyani? Abale anga olemekezeka, ndizomvetsa chisoni kuti anthu akupanga mademo amtendere, apolisi alipompo, army ilipompo, pamene apolisiwo ndi mayi athu, army ndi bambo athu wotiteteza. Ndiye iwawo kumangoyang'ana achifwamba akuti sakuwaziwa, pamene iwo ntchito yawo ndiyoteteza Amalawi. Ngati akumane ndi zifwamba ndi amangoyang'anira. Kodi Amalawi tichita bwanji? Dziko lokhala lathu tikukhala mozunzika. Lamulo, ulamuliro wa democracy, munthu aliyense ali ndi ufulu wochita zinthu mwamtendere, constitution ya democracy. Ndiwakumbutsa amene akutilamulira, tili pa mavuto. Taonani pakali panopo kuti tipeze shuga tika Shuga weniweni wafika paja ponena kuti tikulephera kumpeza. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Ndikateronso Amalawi tisiyane pomwepo. The other. Chiyani bwenzi langa lokondedwa? Yeah. Chimaukuwawa bwanji? Tandiuze sopanoli. Mesa ndinakuchitira zabwino zochuluka ineyo, ngakhale kuti ukhale mfumu ndinakunyamula ndine. Mwandipela dumbo kufa ngati ebe mayo, kundipela kunkhalango, kodi ndina Abisalomu? Pano mzimu wanga kufula pasi pa nthaka. Mayo, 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 ndafela nkhondo ya bale. Kaini, kaini, kodya chilimaliputi wakumudisa Malawi ndikamulonzela kumwamba. Machimbiro wakweba iwe ndi banja lako ulindisoka mizimu yanthu naye nibwere pamutu pako. Kodi Mulungu wanga muweruza bwanji apa? Uone. Kodi Mulungu wanga muweruza bwanji apa? Uone. Ife nzeru ilibenso mayanko. Uone. Ife tatenda nzeru ilibenso mayanko. Uone. Kaini, kaini, kodya chilimaliku wakumudisa Malawi ndikamulonzela kumwamba. Machembero wabweba iwe ndi banja lako ulindisoka mizimu yanthu naye nibwere pamutu pako. Kodi Mulungu wanga muweruza bwanji apa? Uone. Kodi Mulungu wanga muweruza bwanji apa? Uone. Ife tatenda nzeru ilibenso mayanko. Uone. Ife tatenda nzeru ilibenso mayanko. Uone. Amalawi, tikufuna chilungamo chioneke pa imfa ya Saulos Chilima. Tinagwisa ndege tidziwe. Tikufunanso tipemphe ma platform Limpopo FM yachina Comrade Mtanyiwa, kuzana ndikuuza ziko chilungamo. Tipempheso Bakili Muluzi TV, kufufuzana, auze Amalawi chimene chinapha a vice president. Chomwe tikufuna, chilungamo chioneke, Malawi ndikamulonzela kumwamba chioneke. Machembero wakweba iwe ndi banja lako ulindisoka mizimu yanthu naye nibwere pamutu pako. Aive Sande Mangochi Maroon.